Бухарис, Муслима далийначу хьадисехь деана-кх, Абу ХӀурайрас дийцина долу, АллахӀ реза хила цунна, цхьа аӀраби веанера вай пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира-кх: «Я РасулаллахӀ, хӀай АллахӀан элча, دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة». Цхьа Ӏамал тӀенисвехьа со, цхьа Ӏамал йийцахьа соьга, ас и Ӏамал йича со ялсамане гӀур волуш. АллахӀан элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تعبد الله لا تشرك به شيئا». АллахӀан Ӏибадат дехьа, цуьнца цхьанне агӀо ширк ма дехьа, цуьнца накъост ма вехьа. «وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة». Ламаз дехьа АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долу. Иштта АллахӀ Дала тӀедиллина долу фарз закат ло ахь. «وتصوم رمضان», мархий бутт кхаба ахь. Оцу къонахчо элира тӀаккха: «والذي نفسي بيده», сайн дегӀ карахь долуш волчунца дуй ма бу ас, «لا أزيد على هذا», оцу Ӏамалел кхин соввер ма вац со, и Ӏамал йийр ма ю ша аьлла. «فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم», и букъ тоьхна дӀаволавелча, вай пайхамар элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا». Ша лууш верг мила валахь, ялсаманин охӀланах цхьана къонахчуьнга хьажа ша лууш верг мила валахь, оцу къонахчуьнга хьожийла аьлла.